Национ телеуынады комкоммӕ эфиры программӕ ахӕм хабӕрттӕ студийы Брытъиаты Феликс цыбырӕй нӕ равдысты. Уӕлахизы бонмӕ цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Фӕрниаты Тамерлан сбӕрӕг кодта хӕстон намысы цыртдзӕвӕнты уавӕр. Йемӕ ма уыдысты Дзӕуджыхъӕуы префектурӕты ӕмӕ администрацийы управленийы хайӕдты разамонджытӕ. Кӕй ласынц, йӕ уыцы адӕмы, йӕ уыцы пассажиртӕн хъуамӕ дзуапп дӕттой ӕппӕт фыццагдӕр се дасдзинады тыххӕй. Промышленность ӕмӕ транспорты министрады кусджытӕ нӕ республикӕйы ӕхсӕнадон организацитимӕ сарӕзтой рейд. Ӕркастысты ӕхсӕнадон транспорты уавӕрмӕ. Закъонхӕлдтытӕ рабӕрӕг кодтой ӕви нӕ, уый радзурдзыстӕм. Цинӕмӕ бавдесунцӕ, мӕнӕ ци ахур кӕнунцӕ, алцидӕр важный ӕнцӕ. Уоми уӕхӕн моментӕ нӕййес, мӕнӕ еу сахур кодтай, иннӕ феронхтӕ. Сӕ арӕхстдзинад хуыздӕр кӕнынц бӕлвырд хӕслӕвӕрдтӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Фӕндзайӕстӕм ӕфсады службӕгӕнджытӕ мастер артиллерийского огня зӕгъгӕ ерысты ӕвзарӕн къӕпхӕны ӕвдисынц сӕ арӕхстдзинад. Цӕгат Ирыстоны ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрады хъуыдымӕ гӕсгӕ республикӕйы ӕппӕт ахуырадон ӕмӕ скъолайы агъоммӕ уагдӕттӕ хъӕуы сӕхгӕнын карантины. Кировы ӕмӕ Мӕздӕджы районтӕй уӕлдай ахӕм хатдзӕгмӕ ӕрцыдысты Цӕгат Ирыстоны сӕйраг санитарон дохтыры уынаффӕмӕ гӕсгӕ, ома ӕхснырсӕгӕй рынчын сывӕллӕтты нымӕц нысангонд кӕм у, уыцы бардзырдмӕ гӕсгӕ. Профилон министрады куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй ахуырадон куыст ӕрлӕууын кӕнын хъӕуы 35 январӕй 3 февралы онг. Уӕдмӕ та уал Дзӕуджыхъӕуы 17 ахуырадон уагдоны карантины сӕхгӕдтой. Цы рӕстӕджы мгъуыдмӕ, уый бӕлвырдгонд нӕу. Уый тыххӕй уынаффӕ рахаста Дзӕуджыхъӕуы бынӕттон администрацийы ахуырады управлени. Афтӕмӕй ӕхгӕд ӕрцыдысты 49-ӕм, 55-ӕм, 84-ӕм, 86-ӕм, 89-ӕм, науӕдз фыццӕгӕм сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕ. Нӕ кусынц фыццӕгӕм, цыппӕрӕм, ӕвдӕм, цыппӕрдӕсӕм, ӕстдӕсӕм, дыууын ӕхсӕзӕм, ӕртын ӕртыккӕгӕм, ӕртын цыппӕрӕм, ӕртын ӕхсӕзӕм, 46-ӕм Дзӕуджыхъӕуы скъолатӕ. Балтайы хъӕуы астӕуккаг скъола ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы аивӕдты лицей дӕр нӕ кусы. Цӕгат Ирыстоны фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлени снысан кӕны карантин ахуырдзауты 2% сӕхиуыл ӕхснырсӕджы миниуджытӕ куы банкъарынц, уӕд. Уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Ирыстоны ахуырады ӕмӕ наукӕйы министрад. Профилон ведомствойы куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй къуырисӕрмӕ уавӕр кӕцырдӕм аивдзӕн, уый дӕр бӕрӕг нӕу. Хицауады хӕдзары ӕрдзырдтой Сыгъдӕг Георгийы аргъуаны бындурон цалцӕджы тыххӕй. Уӕлахизхӕссӕг Георгийы кафедралон аргъуаны куыстытӕ райдайдзысты фыццӕгӕм февралы. Фӕлгонцадон куыстытӕй уӕлдай базилдзысты аргъуаны агъуыстытӕм. Битарты Вячеслав бабар кодта республикӕйы хицауадӕн аивгӕнӕн проектыл бакусын. Рацарӕзт баст у Аланийы аргъуыды 1100-ӕм азы бӕрӕгбонимӕ. Ӕмбырды архайдтой хицауады сӕрдары фыццаг хӕдивджытӕ Сӕбӕтхъуаты Ӕхсарбег ӕмӕ Азымты Иринӕ. Уыимӕ дзӕуджыхъӕуккаг малайнаг алчыр Леонид, стӕй Мӕскуыйы ӕрмадзы кусӕг, мозаикон нывты дӕсны Дионисий Иванников. 2000 дыккӕгӕм азы Ирыстон кадджынӕй сбӕрӕг кӕндзӕн Аланийыл дзуарӕвӕрды 1100 азы бон. Уый тыххӕй уынаффӕ бафыста Уӕрӕсейы президент Владимир Путин. Сыгъдӕг Георгийы аргъуанӕй уӕлдай цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕудзысты Сыгъдӕг Мады Майрӕмы аргъуаны Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ хъӕу Къумбултӕйы цы аргъуан ис, уым. Уастырджийы номыл аргъуан Къесаты хъӕуы, Дагомы, уыимӕ Заманхъулы зылынцырт кӕй хонынц, уыцы дурӕй конд дзуары уавӕрмӕ дӕр лӕмбынӕг ӕркӕсдзысты. Бӕрӕгбоны сӕйраг мадзӕлттӕ ацӕудзысты 2012 азы Спартак-ы стадионы дӕр. Республикӕйы сӕйраг стадион цалцӕг кӕнын райдайдзысты ацы аз. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Фӕрниаты Тамерлан сбӕрӕг кодта хӕстон намысы цыртдзӕвӕнты уавӕр. Йемӕ ма уыдысты Дзӕуджыхъӕуы префектурӕты ӕмӕ администрацийы управленийы хайӕдты разамонджытӕ. Се хсӕн администрацийы сӕргълӕууӕджы фыццаг хӕдивӕг Коцойты Алан, сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг Бӕройты Хасан. Фыццаджыдӕр федтой Намысы аллейы санитарон ӕмӕ техникон уавӕр. Ныртӕккӕ дзы Советон Цӕдисы дыууӕ хатты хъӕбатыр Плиты Иссӕйы цыртыл аразынц барельеф къул. Бронзӕйы конд конструкцийыл фенӕн уыдзӕн Иссӕйы хъуыстгонд бӕхджын ӕфсад. Проекты автор Цӕгат Ирыстоны адӕмон нывгӕнӕг Ходы Николай. Цӕмӕй хӕстон намысы цыртдзӕвӕнтӕм цӕстдард ӕрцӕуа, уый тыххӕй сарӕзтой сӕрмагонд пълан. Куыстытӕ баххӕст кӕнынӕн ис ӕмгъуыд ӕмӕ дзуапдӕттӕг кусджытӕ, фӕнысан кодта Фӕрниаты Тамерлан. Рейды хатдзӕгтӕм гӕсгӕ Уӕлахизы фӕзуатмӕ хъӕуы базилын. Советон танк Т-34-йы монументӕн йӕ къултӕ бындуронӕй сног кӕндзысты. Саив кӕндзысты бронзӕйы конд дыууӕ барельефы. Реставрацион куыстытӕм та бавналдзысты специалисттӕ. Куыстытӕ хъуамӕ фӕуой фыццӕгӕм маймӕ. Сабырдзинады фӕзы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц зӕхх къахыны куыстытӕ. Цалцӕджы фыццаг къӕпхӕн ӕххӕстгонд ӕрцыд. Куыстытӕ куыд цӕуынц, уый радон хатт сбӕрӕг кодта Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Фӕрниаты Тамерлан. Арӕзтадон куыстытӕ цӕуынц райсомӕй изӕрмӕ. Ӕппӕт хъӕугӕ коммуникацитӕ ифтонггонд ӕрцыдысты. Аразджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй электрон тыхдӕттӕн телтӕ цӕудзысты зӕххы бынты. Афтӕмӕй ӕххӕстгонд ӕрцӕудзысты ӕдасдзинады домӕнтӕ. Горӕты сӕргълӕууӕг рацарӕзтӕй разыйӕ баззад. Цӕуы пъланмӕ гӕсгӕ. Уӕ зӕрдыл ма уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, куыстытӕ фӕнд кӕнынц Уӕлахизы боны 75 азы кадджын мадзӕлттӕм фӕуын. Уӕлахизы бонмӕ Цӕгат Ирыстоны алыгъуызон кадджын мадзӕлттӕ сараздзысты. Цӕудзысты районты ӕмӕ суанг дӕрддзӕф хъӕуты дӕр. Зӕгъӕм, Къӕмынтӕй ацы аз фӕнд кӕнынц ӕфсӕддон парад саразын. Ахӕм курдиат Уӕрӕсейы президент Владимир Путины номыл арвыстой патриотон клуб «Родина-йӕ». Хӕххон хъӕу Къӕмынтӕ цалдӕр хатты хаст ӕрцыд Уӕрӕсейы рекордты чиныгмӕ. Фыццаг хатт дзы ӕппӕтуӕрӕсеон акци «Ӕнӕмӕлгӕ полк» куы ацыд, уӕд. Дыккаг хатт уӕрӕсейаг спортсментӕн олимпаг хъӕзтыты чи рамбылдта, уыдонӕн хъӕуы кадджын цӕрджыты ном куы снысан кодтой, уӕд. Зӕгъдзыстӕм ма уыимӕ, ацы аз Цӕгат Ирыстоны фӕнд кӕнынц 90 мадзалӕй фылдӕр саразын патриотон акцитӕ. Мысӕн вахтӕ, спортивон ерыстӕ, ӕфсӕддон-патриотон хъӕзтытӕ, лӕгдзинады уроктӕ, концерттӕ ӕмӕ театрты равдыстытӕ. Пъланмӕ бахастой бархионты акцитӕ ӕмӕ нывгӕнджыты равдыстытӕ дӕр. Уӕлдай ахсджиаг сты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты ветерантимӕ фембӕлдтытӕ. Районты ацы аз фӕнд кӕнынц Советон Цӕдисы хъӕбатырты номыл мемориалон фӕйнӕджытӕ гом кӕнын. Уыимӕ ма хъуамӕ базилой ӕфсӕддонты ингӕнтӕм ӕмӕ цыртытӕм. Цӕгат Ирыстоны инфляци 2019 азы равдыста иунӕхъӕнмӕ 9 хай проценты. Уый Цӕгат Кавказы регионты у ӕппӕты къаддӕр бӕрӕггӕнӕн. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Цӕгат Кавказы паддзахадон статистикӕйы службӕйы. Ӕппӕты фылдӕр та инфляци схызт Дагестаны ӕртӕнӕхъӕн ӕстдӕсӕм хай проценты. Сӕрмагондӕй баст у стуры дзидзайӕн алыгъуызон инфекцитӕй тӕссаг кӕй уыд, уыимӕ. Ӕмткӕй райсгӕйӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды инфляци у ӕртӕ ӕнӕхъӕнмӕ дыууӕ дӕсӕм хай проценты. Уый у 2008 азимӕ баргӕйӕ фондздӕсӕм хай проценты къаддӕр. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ нӕ республикӕйы фӕлхасадон ӕргътӕ ноябримӕ баргӕйӕ декабры ӕрхаудысты 3%. Уый та уымӕн ӕмӕ декабры бӕрӕгбӕтты рӕстӕг ӕргътӕ схизынц ӕмӕ продукттӕ фӕзынаргъдӕр вӕййынц. Ӕйчытӕ, халсартӕ, нозтытӕ, кӕсаг, денджызон дзидзайы ӕмӕ къалбасы продукттӕ, стӕй адджинӕгтӕ зынгӕ фӕзынаргъдӕр вӕййынц. Фӕлӕ афӕдзы райдиан Ног азы бӕрӕгбӕтты фӕстӕ ӕргътӕ свӕййынц сӕ раздӕры хуызы. Уӕрӕсейы банчы специалистты хъуыдымӕ гӕсгӕ инфляци дарддӕр дӕр къаддӕр кӕндзӕн. Уыимӕ уӕлӕмхасӕн аргъыл хъалон 2010 азы райдиан кӕй фӕфылдӕр, уый руаджы. Абон Цӕгат Ирыстоны промышленность ӕмӕ транспорты министрады кусджытӕ нӕ республикӕйы ӕхсӕнадон организацитимӕ сарӕзтой рейд. Ӕркастысты нӕ горӕты ӕхсӕнадон транспорты уавӕрмӕ. Бӕлццӕттӕ ӕрфарстой, разы цӕмӕй не сты, уый тыххӕй. Уыдон дӕр цы банысан кодтаиккой, уый разынд. Рейды рӕстӕг рабӕрӕг кодтой закъонхӕлдтытӕ дӕр. Цавӕртӕ уыдысты, уый базыдтой нӕ уацхӕсджытӕ. Ӕхсӕнадон адӕмон фронты ӕрыгӕтты къорды кусджытӕ нӕ республикӕйы промышленностимӕ, транспорты министрад, паддзахадон фӕндаггон цӕстдарды территориалон хайады уӕнгтимӕ ӕмгуыст кӕнгӕйӕ рабӕрӕг кодтой ӕхсӕнадон транспорты закъонхӕлдтытӕ. Закъонхӕлдтытӕй бирӕтӕ рабӕрӕг сты социалон хызӕгты фӕрцы, адӕм хъаст кодтой ӕхсӕнадон транспорты уавӕрты тыххӕй, уый фӕдыл абон арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд рейд. Необходимо сделать пересадки, неудобная система, неудобные остановки. Ну, Неудобные остановки, конечно. Неудобные остановки. Остановки должны быть удобными. Молодежка ОНФ-ы уӕнгты фӕрцы арӕзт ӕрцыд сӕрмагонд ӕрфарст дӕр. Уый фӕрцы архайджытӕ аныхас кодтой, ӕхсӕнадон транспортӕй чи пайда кӕны, уыцы адӕмимӕ. Алчидӕр йӕ хъуыды загъта. Хӕдтулгӕтӕ сӕ сӕйрагдӕр хӕс хъуамӕ уа ӕдасдзинад. Кӕй ласынц, йӕ уыцы адӕмы, йӕ уыцы пассажиртӕн хъуамӕ дзуапп дӕттой ӕппӕт фыццагдӕр се дасдзинады тыххӕй, стӕй фӕстӕ та иннӕ фарстатӕ. Стӕй шофыртӕ дӕр хъуамӕ сӕхи гобитӕ ма кӕной. Куыд зонӕм, афтӕмӕй ныртӕккӕ фылдӕр кусынц, хи транспортон фӕрӕзтӕ кӕмӕ ис, ахӕм шофыртӕ. Муниципалон автобустӕ уыйбӕрц не сты, ахӕм рейдты фӕрцы та тагъд рабӕрӕг уыдзысты адӕмы тыхстаг фарстатӕ. С начала текущего месяца мы... Нӕ къорды архайджытӕ ацы мӕйы райдианӕй архайынц мӕнӕ ахӕм рейдтӕ аразыныл. Раиртасӕм ӕхсӕнадон транспорты закъонхӕлдтытӕ. Арӕх адӕм хъаст кӕнынц, маршрутон такситы кӕй нӕй хуымӕтӕг уавӕртӕ, кӕнӕ та изӕры кӕй бахъӕуы ӕрлӕууӕны дыууын минутӕй фылдӕр лӕууын. Цы закъонхӕлдтытӕй раиртасӕм, уыдон та ӕрвыст ӕрцӕудзысты Мӕскуымӕ. Нӕ республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты министрады кусджытӕ кӕддӕриддӕр архайынц, цӕмӕй арӕхдӕр арӕзт цӕуой ахӕм рейдтӕ. Улучшение технического состояния. Цӕмӕй ӕхсӕнадон транспорт куыд ӕмбӕлы, ахӕм уавӕры уа, уый тыххӕй 2007 азы дӕр арӕзт ӕрцыди къамис. Уым архайдтой куыд нӕ горӕты паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ, афтӕ иннӕ профилон министрадтӕ дӕр. Уыцы къамисы фӕрцы рабӕрӕг вӕййынц ӕхсӕнадон транспорты сӕйрагдӕр фарстатӕ. Рейдты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ рабӕрӕг сты цавӕрдӕр закъонхӕлдтытӕ, сӕ фылдӕр баст сты ӕхсӕнадон транспорты шофыртӕм лицензитӕ кӕй нӕй, уыимӕ. Уыцы фарстатӕ хъуамӕ цыбыр рӕстӕгмӕ лыггонд ӕрцӕуой. Къутӕрты Айдӕ, Битъиты Давид, ахӕм хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны федералон льготӕтӕ чи исы, уыдонӕй 96 000 адӕймагӕн фӕфылдӕр уыдзысты се рвылмӕйон фиддонтӕ. Фыццаджыдӕр 3% бафтдзӕн федералон льготӕтӕй чи пайда кӕны, уыдоны фиддонтыл. Уыдонмӕ хауынц инвалидтӕ, хӕстон цауты архайджытӕ ӕмӕ ветерантӕ, Советон Цӕдис ӕмӕ Уӕрӕсейы хъӕбатыртӕ, фӕллойы ветерантӕ, уыимӕ радиацийӕ хъыгдӕр чи баййӕфта, уыдон. 3% фылдӕр фӕуыдзӕн ӕхцайы ӕрвылмӕйон фиддонмӕ цы социалон лӕггӕдтӕ хауынц, уыдон. Индексацийы бӕрц у фароны инфляцийы бӕрӕггӕнӕнимӕ баст. Ӕхцайы эквивалентӕй фыццӕгӕм февралӕй фиддонтыл бафтдзӕн 1155 сомы. Социалон лӕггӕдты хыгъдмӕ куы ркӕсӕм, уӕд афтӕ. Йе нӕниздзинад цудыд кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн хостӕ райсынӕн лӕвӕрд цӕудзӕн 889 сомы. Арӕхдӕр цы низтӕ ӕмбӕлы, уыдоны профилактикӕ ӕмӕ санаторон-курортон хуызы дзӕбӕх кӕнынмӕ путевкӕтӕ дӕттыны хъуыддаджы фиддон 137 сомы фӕфылдӕр уыдзӕн. Дарддӕр ӕхсӕнадон транспорт ӕмӕ ӕфсӕнвӕндагӕй чи пайда кӕны дзӕбӕхгӕнгӕйӕ, уыдоны фиддонтӕ бафтаудзысты сыл 127 сомы. Ӕгуыст пенсионеры баныгӕнынӕн пенсион фонд хӕстӕджытӕн фиддзӕн 6124 сомы. Бафтауӕм ма уыимӕ, Уӕрӕсейы 150 000 ӕгуыст пенсионерӕн январӕй сӕ пенситӕ ӕхсӕз ӕнӕхъӕн ӕмӕ 0.6% индексацигонд кӕй ӕрцыдысты, уый. Уыимӕ Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕ хъаст кӕнынц пенсион фондмӕ. Сӕрмагонд хайадмӕ хӕссынц сӕ риссаг фарстатӕ, пенси сын рагагъоммӕ кӕй нӕ фидынц, уый тыххӕй. Ацы хъуыддаджы фӕдыл пенсион фонды зӕгъынц, пенситӕ нысангонд ӕмгъуыдмӕ нӕ фидынц фӕдзӕхстадон пенситы тыххӕй федералон закъоны домӕнтӕм гӕсгӕ. Стӕй ма ӕххӕстгӕнӕн документтӕ ӕмӕ тӕрхондоны уынаффӕтӕм гӕсгӕ пенсиисджытӕ сӕ бартӕй фылдӕр кӕй домынц, уый хынцгӕйӕ. Кӕд дам адӕймаг ведомствомӕ нӕ фӕхабар кодта, пенсийы бӕрц аивта, зӕгъгӕ, кӕнӕ та йӕ ӕппындӕр нӕ фидынц, уӕд нысангонд бӕрцӕй фылдӕр кӕмӕн нӕ рахай кодтой, уыдон фӕстауӕрц кӕнынц. Хъаст бахӕссын курдиаты хуызы адӕймагӕн ис пенсион органтӕм кӕнӕ тӕрхондонмӕ. Бӕлвырддӕр информаци та базонӕн ис сӕрмагонд номырмӕ ӕрбадзургӕйӕ. 51 80 92. Национ телеуынады комкоммӕ эфир ахӕм хабӕрттӕ дарддӕр кӕнӕм нӕ куыст. Хъаспиаг флотилийы сгарджытӕ сӕхи цӕттӕ кӕнын райдыдтой Дайраны полигоны. Алы бон дӕр ӕфсӕддон сгарджытӕ ахуыр кӕндзысты, хӕхты хи куыд дарын хъӕуы, къӕдзӕхтыл раст куыд цӕуын хъӕуы, ууыл. Ахуыртӕ цӕуынц цалдӕр къӕпхӕнмӕ гӕсгӕ. Сӕ арӕхстдзинад хуыздӕр кӕнынц бӕлвырд хӕслӕвӕрдтӕ ӕххӕстгӕнгӕйӕ. Куыст цӕуы сӕ физикон цӕттӕдзинадыл ӕмӕ сӕ психикон уавӕрыл. Тренировкӕтӕ цӕудзысты февралы кӕронмӕ. Уӕдмӕ ӕфсӕддонтӕ ахуыр кӕндзысты хӕххон уавӕрты ӕмӕ хъӕдты сгарӕджы куыст кӕныныл. Уыимӕ куыд хицӕнтӕй, афтӕ къордтӕй дӕр. Кӕронбӕттӕны сӕ арӕхстдзинад равдисдзысты сӕрмагонд тактикон ахуырты ӕмӕ дзы сбӕрӕг уыдзӕн сгарджыты хуыздӕр къорд. Ахуырты рӕстӕгмӕ салдӕттӕн амондзысты, хӕххон цӕугӕдӕтты сӕрты куыд хизын хъӕуы, хӕххон уавӕрты хӕцӕнгӕрзтӕй куыд ӕхсын хъӕуы, размӕ бырсын куыд хъӕуы, уыдӕттӕ, стӕй тактикон ӕмӕ хи ӕмбӕхсыны мадзӕлттӕ. Пайда кӕндзысты альпинистон техникӕйӕ, бастдзинады фӕрӕзтӕй ӕмӕ ӕндӕр ирвӕзынгӕнӕн системӕйӕ дӕр. Тарскӕйы полигоны та фӕндзай ӕстӕм ӕфсады артиллеристтӕ архайдтой мастер артиллерийского огня-йы конкурсы дыккаг ӕвзарӕн къӕпхӕны. Ӕдӕппӕтӕй 100 ӕфсӕддоны. Уыимӕ ма техникӕйы 31-ы. Сӕ къухты картӕ, хъыбылы ӕмӕ ӕндӕр сӕрмагонд гӕрзтӕ. Ӕфсӕддонтӕ ӕххӕст кодтой сӕрмагонд хӕслӕвӕрдтӕ. Фылдӕр хабӕрттӕ базыдта ме мкусӕг Пелиты Сабинӕ. Тарскӕйы полигоны сӕумӕрайсом райдыдтой ӕфсӕддон мадзӕлттӕ. Мастер артиллерийского огня 2002-ы ерысы хуыздӕр суӕвыныл архайы ам алы взвод дӕр. Хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ фыццаг сӕмбырд сты къордгӕйттӕй, уый фӕстӕ сӕ фӕндаг акодтой ӕмбӕлгӕ бынатмӕ. Ӕдӕппӕтӕй 100 ӕфсадгӕнӕджы ӕмӕ техникӕйы 31-ы. Минометным взводам предстоит на трассе протяженностью 5 километров преодолеть препятствия по вождению, такие как косогор, обозначенный проход в минно-взрывном заграждении, ограниченный проход с поворотами, макет Коленного моста, паразит, небронированные цели с огнем полупрямой наводкой и огнем с закрытой огневой позиции. Цели находятся у нас на удалении от 1,5 до 2 километров. При этом разрешается использовать только прибор управления огнем, бусоль. Кусынц лӕмбынӕг ӕмӕ арӕхстджынӕй. Цыбыр рӕстӕгмӕ минӕты ӕхсӕн хъуамӕ бынатмӕ ӕмбырдӕй сӕмбӕлын кӕной. Уый фӕстӕ йӕ къахт бынаты срӕвдз кӕной. Минӕ хъуамӕ 1500 метры дӕрддзӕфмӕ раст ӕхст ӕрцӕуа. Советон дуджы минӕты хсӕн сани йӕ уӕз у 360 килограммы, йӕ бон та у фехсын 7 километры дӕрддзӕфмӕ. Арӕхдӕр дзы пайда кӕнынц хӕххон бынӕтты. Ӕфсӕддонтӕ равдыстой сӕ арӕхстдзинад, уыимӕ ма сӕ размӕ ӕвӕрд хӕстӕ сӕххӕст кодтой. Нысантӕ акъуырдтой хорз ӕмӕ афойнадыл. Уӕвгӕ, ӕфсӕддоны цард кӕд зын у, уӕддӕр у цымыдисаг ӕмӕ алкӕмӕн дӕр зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ, ахуырты рӕстӕг алцыдӕр ахсджиаг ӕмӕ вазыгджын у. Сӕумӕраги систан, мӕнӕ фӕууй завтрак. Завтраки фӕсте ба нин раттунцӕ ну баулӕфунмӕ. Еу полчаса, полчасай фӕсте ба рацӕуӕн, построение, как полагается, ма рацӕуӕн нӕхе участокмӕ. Алцидӕр важный ӕнцӕ. Ци нӕмӕ бавдесунцӕ, мӕнӕ ци ахур кӕнунцӕ, алцидӕр важный ӕнцӕ. Уоми уӕхӕн моментсӕ нӕййес. Мӕнӕ еу сахур кодтай, иннӕ феронх дӕ, уӕхӕн моментсӕ нӕййе. Ерысты кӕронбӕттӕн хуыздӕр минӕхсджытӕ архайдзысты ӕртыккӕгӕм къӕпхӕны, ацӕудзысты Хуссар ӕфсӕддон зылды. Пелиты Сабинӕ Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ. Цӕгат Ирыстон, Кӕсӕг-Балхъар ӕмӕ Хъӕрӕсе-Черкеси иумӕйагӕй сараздзысты наукон-ахуырадон центр «Эльбрус» 5642. Снысан кӕндзысты национ проект наукӕйы фӕлгӕты. Уый тыххӕй хъусын кӕны Кӕсӕг-Балхъары паддзахадон университеты наукон-иртасӕн куысты проректор Светлана Башиева. Национ проект наукӕйы фӕлгӕты ӕппӕт регионты дӕр фӕзындзӕн наукон-ахуырадон центртӕ. Центр сараздзысты дунеон ӕмвӕзадыл. Проекты архайдзысты 30 организацийы. Се хсӕн уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕттӕ, наукон уагдӕттӕ, куыстуӕттӕ, егъау корпорацитӕ. Наукон-ахуырадон центртӕ аразынц регионты хицауады хъӕппӕрисӕй. Сӕ сӕйраг нысан – социалон-экономикон фарстатӕ аиуварс кӕнын. Экономикӕйы райрӕзтыл хуыздӕрырдӕм сахадын, регионтӕ фӕсивӕдӕн сцымыдисаг кӕнын. Эльбрус 5642 дихгонд цӕудзӕн фондз къордыл. Нымӕцон технологитӕ, ног материалтӕ, космосон ӕмӕ ядерон технологитӕ. Ныр уын цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы ма кӕм цы рцыд, уыцы хабӕртты тыххӕй. Боны информацион хъӕздыг ӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр. Цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Уазиты Зӕлинӕйӕн ныхасы бар. Уӕрӕсе коронавирусы тыххӕй йӕ арӕнтӕ ӕхгӕны дард хурыскӕсӕнимӕ. Ахӕм уынаффӕ рахаста Уӕрӕсейы хицауады сӕрдар Михаил Мишустин. Уый тыххӕй хъусын кӕны информацион агентад ТАСС. Премьер-министр куыд бафиппайдта, афтӕмӕй вирусы ныхмӕ тох кӕныны ӕппӕт мадзӕлтты тыххӕй дӕр хицауады уӕнгтӕ фехъусын кӕндзысты. Хицауады сӕргълӕууӕг вице-премьер Татьяна Голиковайӕн бабар кодта, цӕмӕй ӕрвылбон уӕрӕсейӕгты зонгӕ кӕной коронавирусы тыххӕй профилактикон куыстимӕ. 2002 азы Дыгуры районы ӕхсӕнадон бынӕтты фӕлгонцадон куыстытӕн рахай кӕндзысты 12 милуан сомы. Уый тыххӕй парламенты ӕмбырды фехъусын кодта районы сӕргълӕууӕг Езеты Алан. Федералон проект «Формирование комфортной городской среды» фӕлгӕты районы цыппар хъӕуы банывыл кӕндзысты ӕхсӕнадон бынӕттӕ. Арӕзтадӕн рахай кӕндзысты 12 милуан ӕмӕ 750 мин сомы. Уыимӕ ма пъланмӕ гӕсгӕ базилдзысты хӕдзары кӕртмӕ йӕ аргъ 1 милуан ӕмӕ 300 мин сомы. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ 2010 азы районы банывыл кодтой ӕхсӕз бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты кӕртытӕ. 2010 азы хъӕууон бынӕтты паддзахадон райрӕзты программӕйы фӕлгӕты Мӕздӕджы районы дыууӕ хӕдзары бинонтӕ райстой паддзахадон ӕххуыс. Цӕрӕнуӕттӕ хъӕуы балхӕныны тыххӕй сын паддзахад сӕ аргъӕй 70% баххӕст кодта. Йӕ 30% та цӕрджытӕ бафыстой сӕхӕдӕг. Ахӕм хуызы ӕххуысӕй ма сӕ цӕрӕнбынӕтты уавӕр фӕхуыздӕр кодтой Комарова, Предгорная ӕмӕ Виноградныйы хъӕуты ахуыргӕнджытӕ. 2002 азы фыццӕгӕм январӕй фӕстӕмӕ хъӕуты комплексон райрӕзты программӕ ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕнынц. Проекты сӕйраг нысан – хъӕуы цӕрджыты цӕрӕнбынӕтты уавӕр фӕхуыздӕр кӕнын. Программӕйы бацархайын кӕй фӕнды, уыдонӕн фадат ис сӕ курдиат республикӕйы хъӕууон хӕдзарады министрадмӕ арвитын. Хъӕугӕ информаци ма базонӕн ис профилон министрады сайты. Цӕгат Ирыстоны пъӕлицӕйы кусджытӕ Ӕрыдоны районы студентты хсӕн сарӕзтой спортивон ерыстӕ. Мадзал ацыд «Студенческий десант», зӕгъгӕ, ӕппӕтуӕрӕсеон акцийы фӕлгӕты. Ӕрыдоны районы барадхъахъхъӕнджытӕ Цӕгат Кавказы аграрон-технологон колледжы администрациимӕ сарӕзтой иумӕйаг ерыстӕ. Уӕззӕуттӕ исынӕй ӕмӕ теннисӕй. Мадзалы сӕйраг нысан – ӕрыгон адӕмы хсӕн закъонхӕлдтыты ныхмӕ профилактикон куыст, уыимӕ ма фӕсивӕды хсӕн ӕнӕниз цардыуаг апарахат кӕнын. Турниры архайджытӕ сӕ тыхтыл нӕ ауӕрстой, цӕмӕй бӕрзонд бӕрӕггӕнӕнтӕ райсой. Студенттӕ сӕхи иттӕг хорз кӕй равдыстой, уымӕ гӕсгӕ сӕ схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕ, майдантӕ ӕмӕ зынаргъ лӕвӕрттӕй. Колледжы разамынд ӕмӕ студенттӕ ма мидхъуыддӕгты министрады кусджытӕн загътой бузныджы ныхӕстӕ, ахӕм мадзал сын кӕй сарӕзтой, уый тыххӕй. Хъобаны цуан кӕныны бар кӕм нӕй, уыцы зӕххыты ӕрцахстой цыппар адӕймаджы. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц Уӕрӕсейы гвардийы. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй сӕм нӕ уыдис хӕцӕнгарзӕй пайда кӕнынӕн сӕрмагонд гӕххӕттытӕ. Кӕй ӕрцахстой, уыдоны хсӕн уыди цуан кӕныны зӕххытӕ Фсати фонды директор дӕр. Уымӕн байстой йӕ хӕцӕнгарз. Ныр нӕ республикӕйы ӕрдзон ӕвӕрӕнты ӕмӕ экологийы министрады кусджытӕ сараздзысты сӕрмагонд ӕркаст, цӕмӕй сбӕрӕг кӕной, закъонхалӕг йӕ куыстӕй фӕхаудзӕн ӕви нӕ, уый. Уӕрӕсейы гвардионтӕ куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй кӕй ӕрцахстой, уыдонмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы административон ӕфхӕрд. Пъӕлицӕйы Дзӕуджыхъӕуы хайады бӕрӕг кӕнынц цӕстфӕлдахӕн миты тыххӕй уголовон хъуыддаг. Дзӕуджыхъӕуы пъӕлицӕйы фыццӕгӕн хайадмӕ ӕххуысагур фӕсидт 53 аздзыд бынӕттон цӕрӕг. Сылгоймаг куыд радзырдта, афтӕмӕй йӕм телефонӕй ӕрбадзырдта ӕнӕзонгӕ нӕлгоймаг. Йӕхи схуыдта банчы кусӕг ӕмӕ загъта, сылгоймаджы картӕйы ӕхцайы фӕрӕзтӕ кӕй исынц, уый тыххӕй. Цӕмӕй хъуыддаг бӕлвырддӕр сбӕрӕг кӕна, уый тыххӕй банчы мӕнгкусӕг бынӕттон цӕрӕгӕй бадомдта банчы картӕйы номыртӕ ӕмӕ йӕ код. Сылгоймагыл баууӕндыд ӕмӕ йын цы загъта, уый бакодта. Афтӕмӕй йын йӕ банчы картӕйӕ систой 10 000 сомы. Цӕстфӕлдахджыты азары бахауд уый куы бамбӕрста, уӕд сылгоймаг ӕххуысагур фӕсидт пъӕлицӕйӕгтӕм. Ныртӕккӕ ацы цауы фӕдыл арӕзт цӕуынц сгарӕн-агурӕн мадзӕлттӕ. Дзӕуджыхъӕуы гимнасткӕтӕ сӕхи ӕнтыстджынӕй равдыстой Сочийы. Дыууын цыппӕрӕмӕй дыууын ӕхсӕзӕм январьмӕ Сочийы уыд Морозные узоры зӕгъгӕ турнир аивадон гимнастикӕйӕ. Ерысты архайдтой 500 спортсмены нӕ бӕстӕйы алы горӕттӕй. Се хсӕн Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ, республикон сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны хъомылгӕнинӕгтӕ. Дыууӕ боны дӕргъы ӕрыгон гимнасткӕтӕ тох кодтой хуыздӕр суӕвыныл. Командӕ «Мадемуазельки» бацахста фыццаг бынат. Ӕвзист майданы хицӕуттӕ систы «Девчата», зӕгъгӕ, командӕйы хъомылгӕнинӕгтӕ. Хицӕнтӕй фыццӕгтӕ систы Полина Шагака, Ольга Афанасьева, Гизойты Виктория, Дзанӕгаты Анжелика, Дыгъуызты Риана ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕвзист майдантӕ райстой Азиты Виктория, Тауаситы Самира, Бестауты София, Гӕззаты Лана ӕмӕ ӕндӕртӕ. Дыууын фыццӕгӕмӕй дыууын ӕртыккӕгӕм февральмӕ Дзӕуджыхъӕуы ацӕудзӕн Кубок Кавказа, зӕгъгӕ, ерыстӕ, ивазӕнтӕ ӕмӕ чъоппӕй. Турнир арӕзт цӕуы мас-рестлингы ӕппӕтадӕмон федерацийы домӕнтӕм гӕсгӕ. Архайджыты адих кӕндзысты дыууӕ къордыл. Иу спортсментӕй алчидӕр тох кӕндзӕн иннӕйы ныхмӕ. Афтӕмӕй архайыны бар уыдзӕн 60 килограммӕй 125 килограммы онг нӕлгоймӕгтӕн. Сылгоймӕгтӕ та 55 килограммӕй 85 килограммы онг. Ерысты архайджытӕй фыццаг бынат чи бацахса, уыдон дарддӕр архайдзысты Уӕрӕсейы чемпионаты мас-рестлингӕй. Спортсментӕй нысан кӕндзысты Уӕрӕсейы спорты дӕсныйы ном. Цӕгат Ирыстоны фысджыты цӕдисы ӕмбырд ацыд нӕ республикӕйы культурӕйы министрады. Ныхас кодтой алыгъуызон фарстатыл. Фысджыты цӕдисы сӕрдар Агънаты Гӕстӕны ныхӕстӕм гӕсгӕ, цӕдис хъуамӕ куса закъонмӕ, ома уставмӕ гӕсгӕ. Нырмӕ куыстам Уӕрӕсейы фысджыты цӕдисы уставмӕ гӕсгӕ, фӕлӕ ныр та хъуамӕ райсӕм нӕхи устав ӕмӕ кусдзыстӕм уыцы уставмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ уыцы устав амоны, цӕмӕй рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ӕмбырдтӕ цӕуой ахӕм ӕмбырдтӕ, ӕмӕ-иу фыццаг правлени рдзурой, чи цӕуы фысджытӕм, нау та ахсджиаг фарстатыл алыхуызон бирӕ фарстатӕ ис царды, литературӕйы, ӕмӕ уыдоныл стӕй та-иу сыл ӕрныхас кӕнӕм нӕ иумиаг ӕмбырдты. Абон ма кадджын мадзалы хорзӕхджын кодтой ирон ӕвзаг бахъахъхъӕныны хъуыддагмӕ ӕрвылбон стыр ӕвӕрӕн чи хӕссы, ахӕм организациты. Кады гӕххӕттӕй хорзӕхджын ӕрцыд газет «Рӕстдзинад», Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг библиотекӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Фембӕлды ма куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй Цӕдисы уӕнгтӕ, Цӕдисы уӕнгтӕ ныридӕгӕн сты 48, гӕнӕн ис ӕмӕ фӕфылдӕр уой. Ис ахӕм адӕймӕгтӕ, ӕмӕ ӕртӕккӕ литературӕйы зӕрдиагӕй чи архайы ӕмӕ дзы чи кусы, ахӕмтӕ. Ӕмӕ уыдон балӕвӕрдтой курдиӕттӕ, цӕмӕй сӕ райсӕм фысджыты цӕдисмӕ. Ӕмӕ правлени фыццаг ӕрныхас кодтам ууыл, ныр та нӕ иумӕйаг ӕмбырды ныхас цӕудзӕни ууыл, цӕмӕй уыдоны сусӕг хъӕлӕс кӕнгӕйӕ ист ӕрцӕуой фысджыты цӕдисмӕ. Цӕгат Кавказы федералон зылды грекъаг ромаг хъӕбысхӕстӕй турнир райдыдта Дзӕуджыхъӕуы. Архайынц дзы 18 азы кӕуыл нӕма сӕххӕст, ахӕм спортсментӕ. Турнир сбастой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты Уӕлахизы 75 азы боны кадӕн. Сӕ тыхтӕ дзы бавзардзысты 150 спортсменӕй фылдӕр. Республикӕйы иугонд командӕйы гауызмӕ рацӕудзысты 42 богалы. Рагагъоммӕ ӕвзарӕн ерыстӕ ныридӕгӕн сӕ тӕмӕны сты. Манежы галуаны райсомы 10 сахатӕй нырмӕ цӕуынц спортсменты фембӕлдтытӕ. Сӕ кӕронбӕттӕн та уыдзӕн фыццӕгӕм февралы. Уый уыд нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайты Ирыстон Штоф ТВ-йыл. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.